Joto media rong hambai singtini media focus khajani thangma nangkukmani hingke sini Pekuajala bisini nginai tini sini Pekuajala bisini joto leaders of phaimanjak tai kidablebro sini chairman phaimanjak phaijak tai vice chairman Mia 19 tarik BJP ro sini Pekuajala bisini samnogor kamio sini bisini khwlaikha Tipra Motha Yakarwi BJP thanai kwrwi tai gana buni 12 takar jolani kabang borok tubuina ke 105 votar 368 votar renya ke je mia borok sing sino samnogor kamio tubuina Pekuajala bisini Tipra Motha Yakarwi BJP joining khaike manabo bebangno Tatal sino Pekuajala bisini khwlaikha Tipra Motha Yakarwi nai thanai kwrwi ang abono media ni bisingte joto BJP ni leaders rok nang saklaina musungo sini je thangsa sini bobagra je sino sabnani sini man thainjornani thangtani sini je thangsa no sabainani bagainai onya assembly ni tubuinai sini 17 gulagatio je banchan khlainai je Motha no sabainani ta thangteng ang abono borni thani BJP ni leaders rok thane abono kokasarnai karon khwlaikha sini je Pekuajala bisini thangya winai 12 takar jola he gana buni ni gari bai kabang tubuina ke je 105 buta 105 family he keba 380 butar ni je saklaimani abo sini 17 gula tini thangsano sabaina ni baginai he keba sara Tipra ganangai orni kokno Tipra Motha Yakarwi BJP thangka hrinai ke je Tatal borok Samani abo asole abo nang belai ke ang sajaklia selenka tamni bagai jaga borok oba hekeno je boroni IPF BJP no buskango basarinai borok hekeno jaga joining khainai sini Motha no durbol khainani baginai borok saito goi tongo ang abono media ni bisingti kesarnai je tini sing 20 tarik je borok thanai 19 tarik je khaimani no baisa sing abono joto sini Tipra Motha ni leaders rok ni thani angabo kokasarnai je Tatal lukmani no puitusai awina ke sini 17 gulagati takbo sing krak no tongo sini bebang no strong sini leaders of khwlaikha no sini supporters of bo Tipra Motha Yakarwi nai BJP ni bana tola thangya aboni bagai ang hai BJP rokno ang ma saklai phiro 17 gulagati jodi norok Tatal oba heke jodi kok bini tong hangke sing buskani dino sini leaders of jota suk tonglak sing obono sing krakhe sing podekep nanai sing step nanai kono bisio phano jodi onyo assembly rokni tubuinai Tipra Motha Yakarwi nai BJP thanghainai jodi norok tauso jodi kono jagao program khaike hangke sing obori bagai Tipra Motha joto leaders TWF YTF sing krakhe obono step nanai oba sujok sing kuni dino phanrglak norok nang barbar khe norong thanang kaisa koimung sin 17 gulati thangsano sabaina tanai sini buskangni sini bobagra kaham lamao sinor nani thang tongthani manani jorao norok haita khaite tai ang joto sara Tipra ni sini joto sini leaders songnang kokasarnai Tipra Motha ni media tei nungma bai kuni din hom putusai awina ke kaham ke jasai khainai kebo bkharok bayate ke sing sini Motha no sing type thangsa khlailenen bagai sing ma boknai oje 17 gulaga tini Pekuajala bisini samnor kami je Tipra Motha Yakarwi thango mana bebang Tatal obne ke pututasadi khwlaikha no sini je bisini sini Tipra Motha Yakarwi BJP thangya joto je sini tongnai rok Tipra Motha ni borok na he keba BJP ni borok na basar khan abo norok kaham ke je media je borok focus rekha norok abono mo nainai di abono nang joton thani kokasarnai tai sinor je phaimanja phainai sini bisini chairman obono tuinai thaija thani media ni buskango bo saithanarnai Williano media person na dalaino hamaya karo tamni himale bising basang jiom hai bauta bas
kok asai tongona norok rifrigui rutugui chini thani khobor na pamain bagui miani je chini Pekuajala bisini samnagor para ekaba gangthagur bazar ni je borok tisamani jagao Kesam MLA ni netrite je o jagao 105 family তাই আ জায়গাও 368 ভোটার যে বড় প্রচার খাইমানি আবো সম্পূর্ণভাবে মিথ্যা তামনি হিমালয় जों अ जागानि बरक जों अ बिसिनि बरक जों काहामके सायमानै दङ साबो तामो ब लाइन चलि ब जागा चलि ब जागा दं जों परिष्कार भाबे सायमानै दङ এবং जों চিনি सिक्ला बदल Tipra Motha তাই চিনি ব্রিরংনি বদলটাই जों খবর নাখা আবো কোনো দিনও চিনি Pekuajalaর বিসিনি মাস সাপানো জায়গাও জয়নিং রুই বরক তামো খালাই যারা আগে দা বরক হিমি দঙাই বরক না বরক বিজেপি হিনাই চিনি তো খালাইনাই জয়নিং খায়ো হাই খায়ো ইরাই খায়ো হিনাই পুরাপুরি বাউতা বাস কক সাইনাই চলি দङ কাজেই অ জায়গাও आं अमहायनो सानामो जोंबो नरक कोनो दिन अमहाय बाउता बास ककटा सादी बाउता बास कक साइनाय सिनि Tipra Mothani जे इउनिटी न सबायनानि ता थांदि आगामी दिन जदिनो अबा हायनो अंगै तंखांखे नरकनि बागै कायसा भयंकर जों चुनौती अथवा साबधानता रुबो नरक अमहाय ता खायदि जों अमहायनो जदि नरक अंगै तंखांखे नरक बागै जों करा व्यवस्था लानाय